Assalamu alaikum djamaa. Lidago la pvamwandze na imaure pia ya harina msiba, hazini zaidjiri dagoni pvamwandze zampara mwananyatru, zuku watru, mwandzani watru Kemz. Madza zini zika ziangiwa, madza shitru angiwa mtru kashindi tala be wakalite yamba zo kana na udjiri yamba zo tambisha. Leo ripvendze wasitele mafumbuni pvamoja na Omar Abdallah, ripvele mhono wa tazia hawa djamaa zahe wa Kemz. Risujua amba ini tsi ndzangu be Mwala tu Mwenyezi Mungu ne arongoa amba إن كل نفس ذائقة الموت. Vapvo risumia Mwenyezi Mungu amladze wema, ambule na imilango ya pepvoni, inshallah. Assalamu alaikum, maislamu wahe dunia. Et surtout, harumwa eshisiwa sha Maore. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Kasina msiba mdziro wadjila iho pvamwandze. Na kaudja pvani pvele iho mhono wa tranga wahangu harumwa efamiya Kemz, no wana hahe, no wadjamaa zahe, nane Maore kamili. Hari hantsi pvanu hendza he sha karina humdiwaza, mana ika diwaziha. Mungu ngudjo mlaza pvwema, yamghufirile madhambi yahe, yambuliye ne omlango wa mbepvoni, insha Allah. Salamu alaikum.